też innego mamy oczekiwać? Jezus odpowiedział: idźcie i oznajmijcie Janowi to, co słyszycie i na co patrzycie. Niewidomi wzrok uzyskują, chromi chodzą, trędowaci zostają oczyszczeni, głosi słyszą, umarli zmartwychwstają. Ubogim głosi się Ewangelia. A błogosławiony jest ten, kto nie jest wątpliwy. Gdy oni odwrócili, Jezus zaczął ich do tłumów i mówił: co wyszliście obejrzeć na Mesję? Trzcinę kołyszącą się na wierzchu. Ale co wyszliście zobaczyć? Człowieka w pięknie szaty ubranego. Oto w domach królewskich są ci, którzy miękkie szaty noszą. Po co więc wyszliście? Zobaczyć proroka. Tak powiadam wam, nawet więcej niż proroka. On jest tym, o którym napisano: oto ja wysyłam mego wysłańca przed tobą, aby przygotować ci drogę. Zaprawdę powiadam wam, między narodzonymi z niewiast nie powstał większy od Jana Chrzciciela. Lecz najmniejszy w Królestwie Niebieskim większy jest